Samia yang gagal berkahwin dengan Anastasamanda, kekasih pilihan hatinya, yang miskin kerana kedua orang tuanya Tuan Setiawan Tanjung dan Puan Suari Alimin telah memilih Misa Sagaraga sebagai suaminya. Mereka memilih Misa kerana kekayaan, kemewahan serta pengaruhnya hingga sanggup mengabaikan kebahagiaan Asiah Samia. Perkahwinan Asiah Samia dan Misa Sagaraga telah menyebabkan Asiah Samia mengalami konflik jiwa dan menjadi lebih teruk selepas dikasari oleh Misa Sagaraga sehingga melahirkan anaknya Laila Anurisah. Penderitaan Asiah Samia disaksikan oleh marga, iaitu guru bahasanya yang dalam diam mencintai Asiah selama 15 tahun. Babak 1. Liga-liga manja, lalu bantal iya. Senja. Saya menjadi takut akan senja. Setiap senja, saya harus mendengar nyanyiannya. Saya benci lagu, suara, dan nyanyiannya itu. Saya bencikan dia. Setiap senja, Asiah Samia akan berada di jalan itu yang dianggap marga sebagai jalannya sendiri. Bagi marga, hukum alam telah menetapkan bahawa apa yang ada pada diri kita akan menjadi milik kita walaupun belum tentu sah milik kita. Tetapi Asiah telah menghina hukum yang dikatakan marga itu. Asiah bukan gila, tapi kurang siuman. Lihat, inilah jalan saya. Tandus orang, tandus pokok, tandus rumput, malah tandus taring. Semuanya rosak. Rosak disebabkan dia. Apakah itu? Kenapa? Kenapa si kurang siuman itu mengawal kehidupan saya? Kenapa? Abang nggak tahu. Memang betul abang tuh. Liga-liga manja, lalu bantal iya. Kau anak syurga, ulas keluarga. Berikan saya 3 dalil. Mengapa saya tidak boleh menjadi gila? Pertama, karena dia telah merasuk saya. Kedua, karena dia telah mengganggu ketenteraman saya. Ketiga, karena saya telah bersama dia selama 15 tahun. 15 tahun. Sialnya, saya masih berada di sini. Bagaikan ada kuasa yang kuat menarik saya di sini. Pada setiap senja, saya pasti akan berada di sini. Anak kita, Pak. Laila Anurisah. Matanya sebiji macam mata saya, Pak. Hidung dia pula sebiji macam hidung abang. Menjauh, Bang. Dia terkencing. Nanti terkena baju abang. Tu bulan, tu bintang, tu ayah sudah datang. Bawa kasih, bawa dia. Lihatlah sendiri. Saya berkata benar atau bohong. Lihatlah sendiri.
Seluruh urat-urat dan otot-otot saya, kekuatan saya, seluruh tenaga yang membaki, setiap titik darah yang mengalir dalam tubuh saya, malah setiap jenis nanah, najis dan kotoran di tubuh saya mengatakan, saya membencinya. Namun, apa yang saya sangat benci menjadi tarikan pada saya. Mengapa harus dibuka secara lama? Bukankah 15 tahun ini sudah terlalu lama untuk mengabaikan terbaik dan terburuk dari hidup kita? Inilah manusia yang membiarkan diri di penjara rantai silam dan sejarah. Saya kadang-kala terfikir yang dia itu lebih baik daripada saya dan kalian semua, karena dia mengingat kisah silam tabak sejarahnya, sedangkan kita diperangkap oleh sejarah. Babak Du dan istrinya, Puan Suari Alimin, sedang berdiri di beranda rumah. Mana Bos Asia ni? Entah pergi mana. Asia? Oh Asia. Lah, anak kesayangan dia mulai dicari-cari dari tadi ni kan. Ingatkan apalah yang hilang. Kenapa lah kau dia main di luar biskuit tak apa? Bukan apa, abang risau. Nanti ada apa-apa dekat dia, kan susah kita. Ada juga si Sari, ada si Siti Bunira, ada si Palelata. Di luar tu boleh jaga dia abang. Risau betul. Kau mau harap si Sari? Mana si Sari? Hah? Sari? Oh Sari. Mana kau? Sari? Sari? Ya Tuan, saya di... Tuan, Tuan, Mana Asia? hah? Mana si Asia? Apa? Yes, kau ini Sari. Apa si Asia? Kau dia tahu apa yang berbal betul ni. Saya suruh kau jaga si Asia tu pun dia boleh. Sabar. Asia. Oh, Asia. Ada Tuan? Ada tu memang lah ada Sari, tapi mana? Tadi dari sini. Sekarang kau tidak tahu. Saya tak tahu Tuan. Aduh, bodoh. Sari. Nama aja Sari biru. Nama sedap sudah. Tapi orang dia ni beban. Apalah tuh Sari biru? Nama macam sastrawan, tapi bodoh tidak sekolah. Tuan. Sari-sari biru. Nama tu roh Bapa yang beri kepada saya Tuan. Sepatutnya Sari 1000. Tapi itu polis menggali tertulis Sari-sari biru. Pecat jalan ini abang macam dia betul macam dia benar ni. Tapi Tuan, Dia kenapa saja? Saya cakap, saya suka nama tu Tuan. Nama tu sangat canggih tau. Mana tahu? Saya ada kawan Cina. Dia cakap, sari-sari biru tu ada feng shui. Nama tu kelima Tuan. Hai Sari. Siti mau tahu sejarah nama kau Sari. Saya mau tahu mana anak saya. Jawaban kau ni kan tidak relevan langsung kau Sari. Tapi tadi dia di sini. Sekarang kau tidak tahu Sari. Betul, Kami telah kau lembut kah sama kau ni Sari sampai kau naik kepala begini. betul Tuan. Saya tak tipu. Tetap saya tak tipu. Otak kau entah ada entah tidak. Hei Sari, kau pergi cari Asia sekarang. Tapi Tuan, Pergi cari. Tuan. Cari. Baiklah. Sekejap Sari. Kenapa lah kau belum pasti rasa bersalah? Dengar-dengarnya mama kau sakit. Sedang sangatkah sampai kau tidak dapat cari si Asia, kau tidak dapat kawan di Asia? Kau buang masa kau. Mak aku sudah 3 minggu Puan. Bawang Setan bilang dia terkena sampuk. Puan dengar cerita dia? Kenapa pula membuang masa saya sekarang di Sari? Anak saya di luar entah apa buat di luar tua. Gara-gara kau tinggal di sendiri. Kenapa kau cerita sama mama kau? Sabar. Sabar Puan. Puan, saya ceritakan.
dengarnya ada orang sakit hati. Orang itu dia mau kasih anak sama orang lain, Puan. Tapi dia terkena kepada mak saya. Tidak sedih, Kak Puan. Puan main lagi. Ada jarum dengan rambutnya. Tiap malam saling kena tangkai. Sudahlah Batu Sari, jadi sudah kau jadi bomo Sari, disuruh cari anak saya. Bolong nggak? Tuan, Apa? bomo satam. Masih orang bomo, Tuan. Si pendekar ada dari Bukit Soka. Orang halusnya banyak, Tuan. Macam-macam nama ada. Tuan atau ada berapa? Ada 200. Cek, kau paling ingat kan semua nama orang halus tuh? Om Satam, Beria, jangan jadi pawang kan? Jadi kau buat jangan pawang. Puan, cita-cita saya nak jadi bomo, Puan. Masya Allah Sari. Orang zaman sekarang Sari mau jadi dokter, juratera, tokoh korporat atau bangsawan macam saya ini. Kau mau jadi bomo? Aduhai. Tuan, jadi bomo boleh obat orang, boleh tangan orang. Kalau orang kacau, saya tepis. Tapi dan kalau orang ada niat jahat, saya hentam. Tapi Tuan, belum selesai lagi. Kalau ada anak Tuan yang cantik, saya bacakan. Tuan belum menentang. Hah? Kamu kasih kenal dia sama anak darah? Tidak cukup satu kah bininya di sini nih? Hah? Kau bikin cari sia-sia sekarang bikin. Tapi Puan, saya belum selesai. Puan, saya belum Kamu selesai. kenapa cakap? Kamu nak pecat sama si tipu dia pakai anak apa? Bikin, mati di luar jalan sana. Bikin. Sabar. Sebenarnya suka kan, abang? Abang sebenarnya suka kan? Di dalam Sari. Siapa yang dia suka negara? Mustahil abang suka. Gila tuh si Sari tuh. Mustahil abang buat begitu. Awak kan jantung hati saya, takkan sih abang begitu. Terus kalau abang teringat satu pantunnya lah sayang. Apa tuh? Buah badam, buah senangkah, mari dimakan si Raja Cina. Banyak tuah sesama kita, kasih abang adik yang punya. May pikir lang, dalam merakam. Untuk siapa? Untuk anak dari luar itu kan? Oke, ini pantun untuk abang. Orang jauh bawa kain, orang dekat bawa baju. Belum dapat cakap lain dalam hati belum tak. Dia datang bagi minyak yang penuh. Ya, orang-orang gaji dia juga yang setia beri. Asia, seorang perempuan cukup membawa. Tak, orang cakap kecantikan itu nikmat semata-mata. Si Asia, anak yang baru berkembang. Kecil tidak kecil, tapi seadanya bagi anak-anak gadis dan juga yang baru membina tubuhnya atau sedang memahami arti seksualitinya. Asia akan jadi kawan setiap cecaka di sini. Dia budi bahasa dan sopan. Saya sebagai perempuan yang sudah tentu tidak sedekat ayah dengan ibu Asia. Atau setiap bendera atau salib-salib boleh melihat pertumbuhannya dari segi fisik. Saya mula mendampinginya semasa saya diminta untuk mengajarkan bahasa. Tapi Asia lebih minat mengenai sejarah dan sastra. Asia juga suka mendengarkan cerita-cerita tempatan malam dari sebelumnya. Imajinasi dia membayangkan Juliet dan Julie menangkap Elias saling menyampaikan. Anak kita kan tuh? Aduh, manisnya anak kita silalaan bisa. Siapa sebelum itu bang? Pasti lah kita terpaksa macam kita juga dulu bang. Rasa macam
Saya sebenarnya ingin menutup mata dan seolah-olah tidak ada masalah di hadapan saya. Saya benci dengan kisah-kisah lalu. Apatah lagi kalau yang melibatkan saya. Saya terpikir juga untuk jadi pelipur darat, supaya saya boleh ceritakan kisah yang hebat-hebat agar mereka dapat lupakan ceritanya. Tapi malamnya itu hanya sebenarnya. Lihatlah, nama saya Marga. Dulu, masa saya muda, saya anggun, kacak, handsome, dan boleh tahan juga. Sekarang, saya dah tua. Bagi Marga, Anas Samanda bukan calang-calang orang. Dia tidak kaya, dia miskin, tapi itulah keistimewaan dia. Manakala Nisa Sagaraga pula kaya, berpengaruh, berkuasa, tokoh korporat berjaya. Pendek kata, dia tiada kekurangan. Semua orang puji dan sanjung dan takut pada dia. Kelihatan suasana kelam kabut di suatu pasaran modal. Masuk Nisa Sagaraga dengan diikuti oleh pengikut-pengikutnya. Beberapa orang mencatat, yang lain memberi laluan, ada juga yang menjaga keselamatan. Syarikat sawang PNI memegang saham pemerintah dijual ke harganya. Harga boleh rutin. Boleh dirundingkan. Beli. Beli. Gulung Power BSD pembekal swasta terbesar di negara. Sejak 2 tahun lalu ada krisis antara pemegang saham. 2 pemegang saham minoriti bersedia menjual saham mereka. Beli. Beli. Syarikat BSD pengeluar kalori terbesar. Potensinya besar tuan. Salah satu kilang mereka di Filipina murah harganya. Kita boleh memanipulasi lembaga pengarahnya. Beli. Beli. Berita gembira kan, datang Indonesia. Ini membuat mereka terbesar. Mewah, pembekal Proton, Nissan, Toyota, dan banyak lagi lah. No, of course there. Kita ada orang dalam tuan. Ada orang dalam tuan. Beli. Beli. Ada lagi special tuan. Dalam tim juga mau dijual. Ada para peminat tapi pemegang saham tersebut tak suka. Pemegang saham berada pula dari diri katanya perusahaan itu. Kita boleh dapat tuan. Boleh dapat tuan. Beli. Beli. Ini lagi hebat tuan. Tuan boleh dijual. Oleh sebab tuan terlalu banyak pemilik konsensi tanah ranah putih tuan. Maka penggunaan tuan diswastakan dan over lebih 3 bilion ringgit setahun tuan. Kerajaan bagi jaminan tol akan naik bila sampai masanya. Kita boleh dapat tuan. Boleh dapat tuan. Beli. Satu lagi tuan. Ini peternak dan pengekspor daging paling besar di negara kita. Indian Bearing Fish. Bila disenaraikan di PSN, lebih 1.200 kali langganan. Makannya daging tinggi, daging hebat dan sedikit sebut. Dia apa kata orang? Apa orang kata nanti? Urus tuan, ada masuk. Ada masuk tuan. Beli. Beli. Kalian, lihatlah sendiri. Itulah Nisa Sagaraga. Dia yang memetik jari. Semua benda yang dia mau akan ada di depannya. Apalah nilai mata uang bagi dia. Kalau saya nak beli rokok pun kena berfikir banyak kali. Apatah lagi kalau saya nak beli beras, sayur, ikan. Sampai
Atau macam mana kami sendiri siap? Jujurlah kami dapat numpang berteduh di bawah rumah makan ayah kau. Kalau tidak, entah gimana lagi kami buat. Maaf, Pak Le, Sia akan ingat pesanan kamu. Sia semat dalam hati. Gali-gal manja, lalu bantal iya-iya, gaul anak syurga, ulas balas bantal puaka. Dendang orang Malaysia, lagu orang kampung, lagu orang susah. Jangan sampai konten ayah kau terdengar Asia. Tapi Sia suka lagi dalam susah, dalam senang. Sia suka lagi itu marah. Coba kau lihat. Coba kau lihat gangguan mereka tuh. Coba kau lihat sendiri. Yang kaya, yang berkuasa, dia berpengaruh. Tapi ke situ kan cara mereka. Banyak orang kaya seperti suka melihat daripada campur tangan. Adakah sebab apa? Sebab saya memilih untuk tidak terlibat. Marga, dorang, kau tahu dorang baru saja menghalau ayah saya dari rumah yang telah tidak habis 50 tahun. Lebih dari 50 tahun. Dia pasti menawarkan suatu ringgit misalnya. Jadi, seperti nuklik pada ringgitnya lah. Kalau setuju, adat berniaga pasti ada tawar-menawar. Ini soal maruah, soal harga diri. Tanah itu nyawa kami, urat nadi ayah saya, dan juga harga diri keluarga kami. Kau ada pilihan, tinggal di situ atau terus berpindah. Tapi semudah itu kan, Kau ada pilihan lain. langkah mayat saya dulu. Mereka akan langkah mayat kau. Saya akan kripsik senang. Bukan cakap karut seperti ini Marga. Saya seorang realis, kau seorang romantis. Kita berbeza. Oh, jadi kau pandai seperti apa? Bukan nanas. Tapi dunia ini bukan semudah yang kau pikirkan. Jadi kau masih beralah? Kau ada pilihan lain. Habis itu, kemudian dia rampas segala-galanya daripada kita semua kan Marga. Kita tidak ada pilihan nanas. Kau memang mudah mengkelak. Terlalu cepat tersesat. Apa kau tahu siapa musuh kau? Jadi kau lebih tahu siapa musuh saya kah? Silakan seorang manusia bila dia gagal mengenal pasti siapa sebenarnya musuh dia. Saya bercakap berdasarkan pengalaman. Jadi kau mau saya berdiam diri? Kau mau saya curahkan diri saya? Kau mau ibu bapak sama repat? Itu yang kau mau kau Marga. Kalau kau ada pilihan, buatlah pilihan itu. Kau harus paham, kita sekecil-kecil manusia untuk mengubah dunia. Masya Allah, setiap percaya apa yang sedang dari mulut kau di Marga. Seorang saja kawan, pendidikan tinggi lagi tuh. Pas jadi pengajar falsafah, bukan jadi penganggur macam ini. Soal menganggur, itu pilihan yang saya ada. Dan dengan menganggur, saya percaya pulihkan harga diri saya. Jadi kau masih menyerah kalah? 20 tahun saya menjadi hamba pekerjaan. Apa yang saya tahu? Kerja dan kerja. Bagai lembu di susu hidung, kesetiaan mutlak yang saya berikan kepada majikan saya selama 20 tahun. Jadi kau kecewa? Tidak, sama sekali tidak. Malah saya bersyukur dan saya sedap. Saya tidak boleh minta majikan saya untuk hargai saya, sebab saya dibayar untuk setia, tidak lebih dari itu. Jadi kau mau saya menyerahkan akal? Kecuali pada pilihan lain. Harus paham, kita terlalu kecil untuk mengubah dunia. Tapi kita boleh mewujudkan kita bersatu Marga. Kita semua kepandaian dalam diri kita. Kau betul-betul mengecewakan saya Marga. Mengubah dunia dengan apa? Ayo, dengan kekuatan.
iman, pengorbanan, keinginan, dan juga semangat. Kau menentang mereka? Kita mereka, kita akan menentang mereka. Ucapkan selamat kerja berlawanan. Kau bermimpi di siang hari. Kau memang bacul. Kau idealis yang hidup dalam angan-angan. Saya masih ingat kisah ayah saya, seorang petani tua diusir dari tanahnya sendiri. Atas nama apa? Pembangunan katanya. Rakyat harus berkorban. Lalu ayah diberi rumah murah sebagai ganjaran. Ayah enggan berpindah dan dituduh sebagai pengkhianat. Ayah setia pada negaranya, tidak diseret dan dihina macam penjenayah atas alasan apa? Mempertahankan haknya. Itulah namanya perjuangan. Sekurang-kurangnya ayah kau cukup lelaki untuk pertahankan yang hak. Ayah saya mati di penjara, meringkuk di penjara akibat perjuangan itu. Saya hanya tahu berita tentang kematiannya sebulan selepas itu. Ketika berjaya menemukan saya, Saya bercakap tentang apa yang saya tahu dan apa yang saya paham. Saya masih ingat kisah malam saya. Saya masih ingat kami kehabisan makanan di rumah. Akibat terlampau lapar, adik saya curi sedikit beras dari jiran sebelah. Dia ditangkap. Kau tahu Anas, saya pulang dan saya nampak adik saya diikat di pokok kelapa. Belum cukup itu, Anas, dia pecahkan sarang kerang ke atas badan adik saya. Dia menjerit, nangis kesakitan. Kau bayangkan tangisan adik-adik saya. Yang lain, Anas, lagi menyakitkan hati. Orang berada di situ berkat perjuangan ayah saya. Tapi dia tergemak menyiksa anak orang yang memperjuangkan nasibnya. Kau bercakap pasal perjuangan? Apa yang kau tahu pasal perjuangan? Wah, tolong Sia. Sia. Kalau abang tolong Sia, abang mati. Tahu tak? Kalau abang tidak tolong Sia, Sia yang akan mati. Sia, jangan cap begitu. Saya tahu tak? Saya cap begitu. Dosa. Kalau abang tidak kesian Sia juga, Sia terjun dari bukit gunung. Atau Sia terjun dalam kolam balik. Ataupun Sia minum racun. Ah, kalau gitu, kita dua yang mati. Marilah. Ah, Abang tidak kesiankan Sia. Kesian tuh memang ada, tapi abang tak dapat tolong. Abang sayang Sia. Sayang, rasa sayang tuh memang ada. Nah, kalau sayang, mesti tolong. macam mana abang yang tolong saya? Ya Allah. 2, 3 kucing berlari, mana sama si kucing belang. 2, 3 boleh dicari, mana nak cari cari seorang. Sedap nama tuh. Nama? Tak, sedap suara tuh. Kalah Ariana Grande, kalah Marwa Carey, kalah Beyonce. Kalau si Lehot tahu nih. Lehot? Siapa Lehot? Girlfriend baru abang? Lehot, girlfriend? Taklah. Mari abang ceritakan. Nama sebenar dia Mahfuza binti Ahmad Ghazali. Tapi orang panggil dia Lehot.
dia tuh cucu kepada Pak Kudung. Dan dia ada belah halus. Kalau gitu, abang ada orang halus? Ucap begitu. Kenapa? Kalau si ucap begitu, nanti orang lain dengar. Nanti dia timbul. Takut sih ya. Lepas itu, Dan ada syaratnya. apa syaratnya? Kepada Pak Ceritakan. Apa jadinya? Tak meracau lagi pada. Nah, pandailah tuh, boleh tolong siap. Bolehlah abang tolong. Tolong. Belum dapat lah. Ini. Oh, Dapat. Wih. Siapa ini? Siapa sini? Siapa situ? Siapa situ? Siapa sana? Ini. Siapa nih? Aku. Aku adalah Sari Biru, pembantu kepada Tuan Setiawan Tanjung dan Puan Suari Alimin. Bukan kau, dia. Maaf. Ini Asia Samia, anak kepada Tuan Setiawan Tanjung dan Puan Suari Alimin. Dia bisa tak? Kena mulut santai binasa. Kena mulut badan binasa. Si Asia tu boleh bercakap. Bukan aku nak tahu namanya, bukan kau. Woi, kau belum tahu siapa aku. Aku ini saya Sari Biru. Hanya sebagai dan latar belakang dia. Ketika malam, semuanya berubah. Kediaman Tuan Setiawan Tanjung dan Puan Suari Alimin berubah wajah pada malam itu. Masa itu bagaikan Nisa Sagaraga yang membuka lembaran baru di sesuatu kediaman. Marga hanya memerhati dan tidak lebih dari itu. Dia tahu apa akan terjadi jika Nisa Sagaraga menemui Asia Samia. Anak itu tidak tahu apa-apa. Masakan dia akan berdepan dengan manusia seperti Nisa. Marga tidak mampu berbuat apa selepas malam itu. Malah tiada seorang pun yang tahu akan peristiwa pada malam itu. Ibu dan ayahnya juga tidak tahu bahwa Asia Samia ialah gadis yang mengharapkan Anas Samanda sebagai jejakannya. abang, tolong saya dibuatnya. Macam mana kalau? Bagusan kita. Tapi, macam mana kalau? Semacam saya fikir mantap, tenang banget saya dibuatnya. Tengoklah sih, buaya darat tu memandang Asia. Dulu, saya pun pandang kau macam Jangan mainkan hal macam ni. Macam mana kalau? si Nisa Sagaraga tu berkuasa, berpengaruh, kaya raya. Mustahil mereka mau tolak ramai dia. Saya cuma risaukan si Asia. Bila ada cari, pandailah dia pilih sendiri. Antara Anas dan Nisa. Antara miskin dan kaya. Bang, apa kurangnya si Anas? Rupa ada, kudrat ada. Kalau dia diberi kesempatan, dia juga boleh jadi macam Nisa. Hidup ini tidak adil kepada semua. Benar cakap Pak. Hidup ini tidak adil pada semua orang. Misalnya, Nisa Sagaraga dilahirkan oleh orang kaya. Kami pula dilahirkan oleh golongan petani. Di tengah ketidakadilan itu, kami masih bernapas. Selagi manusia menentukan hukum dan peraturan, perbezaan antara manusia tidak akan terhapus. Lebih malam lagi, si Anas, ketidakadilan itu akan terus menghantui sampai Babak 6. Benar, Puan Nisa Sagaraga minta
beri kemakmuran. Saya boleh bawa pembangunan. Saya boleh menjamin kekayaan. Tuan bisa bergerak ialah kuasa pengaruh dan kekayaan. Ingat Tuan bisa setiap kali kalian bangun tidur, mandi, makan, bekerja, alam bernafas. Tuan bisa setiap anak bilang-bilang makan. Ada soalan? Tuan, saya Tuan. Jalan di kampung saya rusak Tuan. Setiap kali hujan becak, mesti susah mau kasih keluar saga, mau susah kasih keluar lepas sawit, hasil kampung yang lain. Macam mana tuh Tuan? Kita beri jalan baru. Beri jalan baru. Tuan. Anak saya baru balik dari luar negara. Tapi sudah 6 bulan dia tidak bekerja. Dulu dia kerja, tapi sementara sebab gara-gara itu syarikat lingkup dia kena buang. Jadi kalau boleh, Tuan dikomend anak saya. No problem. Ada lagi Tuan, saya berfungsi dengan mengajar Tuan sama macam PA. Tapi Tuan, saya mau lesson kelas C Tuan. Soal kecil, selesaikan. Jemaat bercantik yang hadir Tuan, saya nak buka warung lontong, tapi tak maju Tuan, bisnis debur. Saya takut hutang Tuan. Jemaat saya katanya kalau tak bayar, lakinya teman koboi yang dekat Tuan dekat joget tukang kabaret akan kubur saya Tuan. Tolong saya Tuan. Bagi details. Masalah saya banyak sikit. Sekarang saya jadi gairat kematian. Kalau dulu saya berlari. Tapi bini saya dah tahan mengujiran sudah beli kerusi sepan sama penjahit baru. Dia paksa saya beli Tuan. Mana ada duit? Saya gunalah duit orang ramai sampai habis. Aduh, kalau ada orang meninggal. Kalau orang meninggal, kain kapan dan topik baru senang bikin bayar. Tapi sekarang ikan Tuan, orang kampung pesan balik saya. Tolong saya Tuan. Itu tidak masalah. Dengar, Tuan bisa sekarang ingin sampaikan ucapan pisahan. Terima kasih. Saya gembira puan-puan dan puan-puan semua hadir ke majelis ini. Puan-puan tidak rugi datang ke majelis ini. Membantu saya akan pastikan puan-puan dan puan-puan akan dapat duit gojek. Duit tambang. Gaji-gaji bulanan. Dan kain batik seorang satu. Saya hati. Saya boleh beri lebih banyak. Saya boleh majukan kampung Tuan. Saya beri pembangunan. Tuan office. Dan bagi kerja. Kalau ada anak-anak, boleh kerja. Mak-mak pun boleh kerja. Boleh kerja. Puan-puan dan puan-puan, mungkin tidak tahu apa yang saya buat di KM. Bangunan saya tinggi. Pasar raya saya besar kan? Lebu raya saya hebat, tapi kena tol. Syarikat saya besar. Sangat besar. Dan akan jadi lebih besar.
Nisa Sagaraga meneruskan ucapannya tanpa suara, hanya gaya dan gestur. Orang yang hadir kagum. Perlahan-lahan mereka tunduk dan akur kepadanya. Sepanduk bertulis Sagaraga hero kami, ini baru pemimpin, pergi jahanam yang lain, gua caya lu relevan, dan Sagaraga all bigger things diangkat. Sayang, tengok tuh, kembang hati saya, bangga saya, seolah doa selama ini dimakbulkan Tuhan kok. Itulah tuh bang, tengoklah gaya dia tadi, cara dia berbicara. Saya boleh bangga lebih nih tak? Tengok dia tuh, ada rupa, kuasa, dan pengaruh. Inilah calon menantu kita. Cepat betul lah bang bos yang dia menantu kita ni bang. Hai. Anak pun oh, hadir. Kalau sudah ada wakil yang bertanya kepada saya, Jadi kata abang apa? abang bilang jangan dulu, tunggu lamaran resmi. Harga, mestilah tunggu dulu, jangan jadi murah sangat. Nanti jadi murah sangat kesian anak kita. Dan harga langsung. Bang, bilang katanya mereka nak masuk dulu minang dulu. Pada bila-bila masa katanya. Asya Samia terus subur. Dia bermain-main sendirian seperti anak kecil. Siti Bunirah datang membawa tuala mandi. Dia terus bermain. Sari-sari biru datang memujuknya. Dia tidak menghiraukan. Pak Lek-Lak datang memujuknya. Dia tidak peduli. Dia terus bermain seperti kanak-kanak yang tidak mahu menghiraukan dunia di sekelilingnya. Bang, abang dengar cakap ibu dan ayah? Mereka sudah membuat keputusan. Mereka tunggu lamaran sini seseragam. Tapi mereka anggap saya akur saja. Saya tidak sempat untuk mencicipi Sagaraga. Tapi apa yang saya dengar dan saya lihat, saya kagum dengan dia. Tapi apa kaitan dengan saya? Saya sudah ada nasa manda. Saya juga berhak atas hidup saya dan nasib saya. Saya berhak memilih siapa yang akan jadi suami saya. Ibu dengan ayah selalu cakap, yang lain tidak penting, asal saya senang dan bahagia. Kebahagiaan itu ialah waktu untuk kau cukup pakai, cukup makan, ada kereta mewah, ada kereta besar, lancong keluar negara Asia. Tapi hati saya macam mana? Hati perempuan juga Asia. Mula-mula mungkin kau tidak suka, lama-lama kau suka juga tuh. Sampai hati masa makan siang dengan semua orang. Apa kau manusia? Kemewahan dan kekayaan itu bukan datang secara percuma. Macam kami berusaha untuk mendapatkan kesenangan seperti ini. Kau ada harga yang sangat berharga, nak, yaitu kecantikan kau. Oh, saya ingin dijadikan barang saja. Kau akan berterima kasih atas pilihan kami, Sia. Abang Anas, abang di mana? Abang Marga cakap, abang sedang mengumpulkan kekuatan dan tenaga untuk menegakkan kebenaran dan memperjuangkan hak. Tapi kenapa abang tinggalkan saya di sini? Saya risau. Kabar gerakan abang pun tiada kedengaran. Abang akan ditangkap dan dihancurkan. Abang, saya di sini, bang, menunggu abang. Tinggal manja. Iya. Babak 7. Kenapa? Kenapa saya perlu tahu semua benda itu? Kenapa? Apa yang perlu saya buat? Asia, salahkan saya.
Saya mengaku saya jealous dengan Anas. Kalau Asya diberikan dua pilihan, dia pasti akan memilih Anas dan bukan saya. Meskipun begitu, Nisa Sagaraga bukan tandingan Anas atau Marga dan siapa sahaja. Jauh di dalam lubuk hati Marga, dia mengagumi Nisa Sagaraga. Namun hakikatnya, Nisa Sagaraga hanyalah orang biasa. Jikalau dia tidak ada kuasa, wang dan pengaruh, dan hakikatnya Anas juga boleh menjadi Nisa Sagaraga jika dia bernasib baik. Coba dan cakap. Okey, Pak. Okey, Tuan. Mana boleh tu okey, Tuan? Tuan mesti okey punya, Tuan. Boleh kan? Pakai kau. Jangan makan, Tuan. Tengok jaket ini. Ini jenama Priori tau. Kamu tahu saya beli di mana ya? Di mana, Tuan? Di New Bond Street, London. Betul ke tu, Tuan? Patutlah Tuan nampak lain macam hari ni, Tuan. Ini necktie saya, Stefano Ricci. Bos sebut pun tidak betul. Ini necktie. Dia ada jenama yang susah disebut. Dia jenama yang mahal. Tapi kalau tidak ada sebut, malu dia. Betul tu, Tuan. Hei, lidah saya lagi teruk, Tuan. Kalau nak sebut ubi kemili, derap serap, teja, selayar hitam, pandailah saya, Tuan. Tapi, nama yang Tuan sebut tu, dan betul lah bunyinya. Tengok baju saya. Ini jenama Versace. Versace? Saya beli di mana? Mana, Tuan? Di Harrods, London. Wah, hebatnya, Tuan. Singlet saya, Singlet. Armani. Kamu tahu stokin saya apa? Jenama Gucci. Gucci? Wah. Tuan, Perlu ingat jenama-jenama yang hebat. baiklah, Tuan. Siapa itu budak yang mau kawin saya? Ya. Sekejap, Tuan. Oh, Asya Samia binti Tuan Setiawan Tanjung, kan? Nama kampung sudah. Kita bagi nama baru. Lizzie. Lizzie. Cantik nama itu, Tuan. Kasih ubah sedikit budak. Kasih bagi cakap. Kasih tunjuk ke aku sedikit. Cari CV Selangkan untuk carikan fashion consultant. Pakaian mesti di antara Chloe ataupun Givenchy. Tali pinggang Moschino. Kasut Max Mara ataupun Ferragamo. Beg tangan jangan kurang daripada Verla ataupun Walter Steiger. Cermin mata mencarikan Emmanuel Unggar. Tuan, boleh sebut satu-satu tak, Tuan? Saya mengejar pun tak tahu, apalagi melukis. Saya tahu lukis dan Tuan. Apa pun kau bantu? Kau panggil si Miss Selangkan itu biar dia uruskan segala perkawinan. Perkawinan ini akan jadi perkawinan yang bersejarah. Panggilkan chef yang terbaik dari Perancis. Terbangkan penyanyi film Kuch Kuch Kutai. Tuan minat Hindustan, Tuan? Saya minat P. Ramlee. Itulah nama saya, Nisa Sagaraga. Bapa saya gila. Kau tahu apa? P. Ramlee. Oh, patutlah macam kenal nama Nisa Sagaraga ni. Tapi dah kasih ciplakan nama Sagaraga. Mesti mahal kan kena bayar. Tapi Hindustan ni romantik tau. Betul dia cakap, Tuan.
memang memilih untuk dampingi saya. Tapi dipilih Anas untuk bagi kasihnya. Adilkah seperti itu? Abang Marga, abang tahu yang saya hargai dan kagumi abang kan? Tapi abang mesti tahu yang Sia ni lagi sayangkan abang Anas. Siapa yang tidak tahu? Bukankah selama ini saya hidup dalam bayang-bayang Anas? Dia lincah, kacak, dan sebagainya. Lagi, apa gunanya kawan kalau tidak disiksa? Sialnya, saya tidak marah Anas dan Asia. Malah saya gembira. Ini kisah malam saya. Tiada kabar, tiada pesanan yang abang Anas tinggalkan untuk Sia. Apalagi yang tinggal untuk Sia. Sia menyesal hidup dalam kemewahan ini. Sia tahu yang Ma dan Ayah itu sayangkan Sia. Tapi, inikah kesudahannya? Akhirnya, Sia harus mengawini orang yang Sia tidak cintai. Bang, sabung menyambung ke peluru tengah, datang rantai berdepa-depa, tiba ke Geliu menjadi Babak 8, Sari-Sari Biru. Pak Leh Naplak dan Siti Bunira bergegas keluar. Baku hilang. Mana boleh hilang ni? Baru ni sini. Makra. Pak Leh, Makra. Baku hilang. Apa yang hilang? Buat apa lagi, Makra? Buat betik, buat jagung, buat timun. Hai, saya pikir buat apa tadi? Kau tidak tahu, Sari? Ada peraturan baru. Hah? Peraturan baru? Ya, apa yang kita ada bukan lagi milik kita. Kalau gitu, ini lagi teruk dari komunis nih. Komunis kongsi, dia pasaku. Izin you langsung tidak sisa. Ini peraturan baru, tuan baru kita. Bisa sagaraga. Bisa sagaraga? Ya, Tuan baru kita. Ini tidak adil. Boleh? itulah kau, Sari. Ada mata pandang, ada telinga dengar, ada mulut diam. Pakai. Balik. Sudah. Saya ini bukannya Pak, sangat pun bangsa orang. Bunyi tabu. Satu perarakan warna-warni bergerak masuk. Asia Samyah diusung oleh sekumpulan manusia. Mereka bergerak dalam rentak yang teratur dan terancang. Sari-Sari Biru, Pak Leh Naplak, dan Siti Bunira hanya memerhati. Perarakan itu didahului oleh Nisa Sagaraga, Tuan Setiawan Tanjung, dan Puan Suari Alimin. Dengan ini, dimaklumkan bahwa Asia Samyah anak tunggal Tuan Setiawan Tanjung dan Puan Suari Alimin yang berumur 17 tahun akan dikawinkan dengan Tuan Besar Nisa Sagaraga bergelar Tuan Malik Timur, Malik di Barat, SSI, SSN. Sudahlah, pendekkan saja. Saya tidak sabar. Dengan ini, maka sah perkawinan.
Saya menangis, menangis dan menangis di tengah lestari yang riuh. Saya sendirian. Saya semakin takut jadinya. Apabila malam datang, saya menjadi semakin ngeri. Misa Sagaraga mendatangi saya. Terasa benar nafasnya yang berbau arang merapatkan dirinya kepada saya dengan matanya yang merah dan terbaring. Dia mahu memperagakan kelakiannya kepada saya. Saya yang lemah dan tidak boleh berbuat apa-apa. Dia menghampiri saya dengan tubuhnya yang kecil tapi keras itu. Saya dengan terkapar saya. Dia menghayatkan saya. Saya mahu meludahi mengenal hati. Saya mahu memotong alat kelaminnya. Aku di muka saya. Sial, saya menemui keperempuanan saya buat pertama kalinya. Betapa sialnya yang meronta-ronta untuk menolaknya. Tiba-tiba lemah mengalah dan merelakan setir ke dalam seorang lelaki. Lelaki yang hanya mahu menumpahkan berahimu. Saya mahu mengutuk diri saya dan mahu membunuh diri. Saya malu kepada diri saya, kepada abang Marga dan semua. Saya tidak tahu apa yang melaknati saya pada malam itu. Pada malam musuh saya dan musuh abang mendudukan saya. Saya hanya menikmati sesuatu yang selama ini mampu saya mimpikan. Siah berlegar-legar berlari tidak tentu arah. Dia seperti orang hilang ingatan. Dia ketawa, berteriak dan menyanyi. Kelihatan Laila Anurisah, seorang budak perempuan berusia 5 atau 6 tahun berdiri. Di tangannya patung mainan yang pernah didangkap oleh Asia. Dia kelihatan takut dan menoleh ke kiri dan kanan seolah-olah mencari sesuatu. Dia mula menangis. Si Laila, dia biarkan Laila sendirian. Dia semakin hilang kewarasan. Dia menganggap Anas Samanda sebagai ayah si Laila. Laila menjadi bukti cinta Asia kepada Anas. Asia Samia, gadis jelita igawan para lelaki di kampung ini. Gadis yang sudah mencuri hati saya dan Anas Samanda. Entah kemana dia menghilang. Dengar-dengar suami Asia bisa malu teruk selalu ditinggalkan istri yang dicintai dan akhirnya menjadi gila. Nisa benci Laila. Dia kalau anak tidak berdosa itu keluar dari rumah. Kau keluar dari sini! Kau ingin mencari saya gila itu! Kau akan nangis dan menceritakan kehidupan saya! Kau ingin hidup kau kepada saya! Saya ini orang bertanya, orang berdosa! Sayalah yang pelihara anak itu, anak yang bukan darah daging saya, anak dari perempuan yang saya cintai, anak dari lelaki yang paling saya takuti. Saya seret anak itu ke sana, kemari mencari ibunya yang hilang entah kemana. Saya mendengar kabar bahwa dia sudah jadi tidak siuman. Anas Samanda, dia terus menjadi pejuang, menjadi pemimpin gerila untuk menunjang ideologinya.
Marga dan Laila bergerak menuju sekumpulan orang yang sedang mendengar pidato Anas Samanda. Tiba-tiba, Anas terhenti apabila melihat mereka berdua. Dia mendatangi Marga dan Laila. Laila memandang Anas dengan penuh tanda tanya. Anas memandang Laila dengan kejelekan. Anas adalah berubah. Saya hampir tidak mengenali dia. Dia nampak ramus. Pakaian dia kumal. Wajahnya cekung. Namun ada satu benda yang tidak akan berubah. Semangat juangnya. Bawa dia pergi dari sini. Tapi Nas, dia bukan seseorang. Dia bukan anak saya, Marga. Dia bukan anak saya. Jadi tolonglah, dia anak saya. Kau jangan jaga dia. Saya percaya kalau jaga dia. Tolonglah Nas, saya tidak percaya lagi. Carikanlah ibunya, Marga. Demi Allah, saya sudah berusaha keras. Saya mau pergi, Marga. Kita akan musnahkan Apa ya? telah malam ayah saya dari rumahnya. Anas kembali ke tempat dia berdiri dan berucap. Penyokongnya berteriak, kelihatan garang dan buas. Tiba-tiba, suasana menjadi hinggar-bingar. Orang bawahan misa telah datang membalas Anas dan penyokong-penyokongnya. Marga menurun ke pakaian Anas untuk membantunya, namun dia juga dibelasah. Di kejauhan, Laila Anurisa diseret oleh mereka. Marga coba mendapatkan Laila, namun terus dibelasah. Lagi situ! Memalukan saya! Sangat menerang bangsat anak! Dan kau! Kamu semua! Memalukan saya! Perarakan besar mengiringi mayat Anas Samanda. Orang yang menabur bunga dan memegang tubuh Anas Samanda dikasari oleh orang-orang Misa Sagaraka. Kelihatan Lisa dari jauh dengan wajahnya yang angkuh. Ini satu amaran bagi semua. Pemberontak yang anjing. Anjing masih keren seperti ini. Pemberontak, musuh rakyat, pengganas. Siapa kata kesian? Siapa berani kata kesian atau simpati? Perlu dihukum berat. Babak 10. 15 tahun telah berlalu dan saya masih di sini mendengar Surasia yang mentapa. Dia mengingatkan saya dengan kisah-kisah lalu. Saya bencikan dia. Abang, abang itu berobatlah abangku. Saya dengar dari abang, saya dengar kepengajian abang, saya dengar dapat abang yang menyelimutkan hati saya.
Anas sudah mati. Laila juga mungkin sudah mati. Saya terseksa dengan suara, lagu, wajah, dan kisah semua itu. Lihat ya bang, cemburu kan kita. Menelikan darah tuh. Jangan tinggalkan mana? Jangan tinggalkan Mak. Laila, Bang Anas, jangan tinggalkan Mak. Marga menanggung sebab. Dia menekuk mulutnya dan menangis. Seorang gadis remaja, Laila Anurisa, menghampirinya. Kemudian dia berdiri di hadapan Marga. Usianya kira-kira 24 tahun, bertudung kemas dan jelita. Ini Bang Marga. Waalaikumsalam. Masih dorong di teman-teman. Ini siapa? Saya lah. Laila Anurisa. Laila Nurisa. Saya pikir kau sudah Mati. Ayah saya begitu jahat punya manusia. Saya mampu. Tapi syukur waktu yang masih bergerak saya. Tahun 2000 semua bakal saya ke luar negara. Tapi sekarang saya sudah pulang. Kira saya dapat jumpa dengan Bang Marga. syukurlah kau selamat. Tempat pasti tidak bisa macam 15 tahun silam. Dulu, Mira dan kamu selalu masih cerita. Bahkan selalu bawa ibu saya jalan-jalan di sini. Saya pun selalu bawa kawan-kawan. Mamanya selalu cerita baik tentang aturan kekayaan, tentang sastra-sastra yang hebat dan bergala. Kau sama dengan ibu kau, mengingatkan saya dalam kisah-kisah lalu. Pikir-pikir, dia cakap tentang ibu saya. Bila mereka paham. Ibuku Laila, ibu kau sudah mati. Ibu saya. Ya Laila, ibu kau sudah mati. Terima kasih Pak Marga. Itu saja saya tahu. Saya akan ingat Pak. Saya akan ingat Pak Marga. Terima kasih Pak Marga. Assalamualaikum. Salam. Langkah Laila terhenti. Dia berpaling melihat Marga. Dia ingin bertanya sesuatu, tetapi Marga tidak memandangnya. Laila Anurisa perlahan menyanyikan lagu itu. Oke, beri tepukan yang gemuruh kepada pelajar-pelajar dari kelas sastra semester 1. Tahniah dan syabas. Ku selalu mencoba untuk menguatkan hati.